نعتقد على انه فاش خدا عبدو ربي الفريق خدا قبل جوج ديال الدورات اللي جوج دورات يعني لا 14 الى 15 جورني ديال هذاك. ولا تذكرتوا على انه كان ما بين المد والجزر مع مشاكل اللي كانوا ما بين الاطر التقنيه اللي كانت انذاك، ويمكن اللاعبين جلسوا واحد الاسبوع وهما كيتسناو ها ما يكون التغيير ما يكون التغيير. اللاعبين ما كانوش كيتدربوا، ما كانوش بتاتا كيتدربوا، كيجيو ما كيتدربوش. لا بريزونس دو انا جو بو بار ديونتولوجي جو بو با كريتيكي تي كوليغ انه جامي ان ميدسان نو كريتيك سون كوليغ ني un nombre de presse ولا هذا qui se respecte, qui respecte son métier. Mais toujours ce sont des faits, ce sont des choses plausibles. عندنا ما نخبيو. منين كنقولوا ارض قاحله ما كنقولهاش من الجانب غير من الجانب يعني انديفيدويال انترانسيك اليمونتير انديفيدويال تكنيك ولا ديال لو جوور. جو دي بيان سو جوور لا هو ارض قاحله لانه ما خدامش، لان او نيفو اتليتيك il est éreinté. Au niveau de perfusion athlétique, on ne peut jamais construire une équipe sans passer par des étapes scientifiques. معروفين. D'abord former l'athlète avant le joueur, puis aller dans le sens technique pour lui inculquer tous les éléments technico-tactiques dont il se servira dans le jeu. عاد دوز l'autre phase de compartiment, عاد دوز le phase de l'équipe. عاد دوز le style و beaucoup de choses. Donc مازال تبعنا خدمه كثيره بزاف. انما المباراه الاولى راه ما كنتش في البون دو توش. ملي ما كنتش بون توش وقع ما وقع على ايين. كانت واحد النقطه لانها كنت كونترابيزي اكطوالمون في بالنسبه لحسين تاكادير، لان تسرقت لها خطا كيوقع، لانه حتى الحكم كيكون الحكم يمكن له يوقع في خطا. ان المقابله ديال الرجاء البيضاوي ما يمكنش هذاك الحكم توقف، ولكن شنو قضات الحسنيه مشى لها في 93 مينوت ان بي نو فالابل وتفاليدا وزال لنا نقطه. انما المقابله الاخرى مشينا من بعد 3 ايام مشينا لطنجه. طنجه لو بوت كون ا انكيسي سي ان بوت انكور دو انا جو كونسوا كو سي ان بوت ديال لي كاليتي اتليتيك. كاليتي اتليتيك بلوس دوطر شوز، مي دابور لي كاليتي اتليتيك، لان لي جوور فلونشي في الديرني تيير دو شاك ماتش. كيف ربما كنا محظوظين على انه جا داك لا تريف ايفرنال اللي كانت شويه جعلت على انني نشتغل نشمروا على دراعنا ونشتغلوا وداك الشيء. لذلك ف non pas seulement l'apport de quelques éléments qui ont été recrutés qui peuvent apporter quelque chose ومازال ناقصين تا هما اتليتيكمون، ولا في الجانب ديال الجانب التقني محض. لذلك فانا منين قلت كلام ما كنطلقوش على عوانه، كنوزن كلامي. والواحد ملي كيزيد شويه لقدام وداك الشيء وهذاك راه ماشي 57 سنه دابا، ماشي هي فاش كان عندي 37 ولا 47. الواحد راه كيختر وكيعرف وما كيطلق الكلمات تيدورها في لسانه بزاف. دونك جو ني توشي بيرسون، انا جو في ان كونستاتاسيون سيونتيفيك ماشي بغرض على انني نقيس، لان لو بروميير بروتيجي لي جوور هو انا. خصني بروتيجي لي جوور ديالي، ولكن ما كنغدرهمش. ما يمكنليش نكون انا جو فوا كاريسي دون لو سونس دو بوال، لا خصني نكون قاصح معاهم وراني قاصح معاهم، ولكن في صالحهم، في صالح نادي حسن تاكادير وفي صالح المنطقه كامله. وهذا هو لا ميسيون على جينا. الميسيون ما سهلاش وما كانت سهله ومازال ماشي سهله، راه ما سهلاش بكل صدق، لانه تكلنا على الله وعلى رضات الوالدين وعلى العمل لانه حتى الفوتبول ما يبقاش الواحد يبقى يخرف يبقى يقول كاين هذا وكاين هذه كاين، ما داخلش في هذا الشيء. كاين العمل تغييرات. جو بونس même si tu faisais rentrer Cristiano Ronaldo aujourd'hui, on avait la seule intention ce n'est pas encaisser. كان عندنا فين نزيدوا نغامروا ولا نمشيو ولكن il faut être هذا quelqu'un de pragmatique ou quelqu'un qui fait une lecture اللي هي correcte، ماشي une lecture affolée نتافولا ونمشيو حتى ناخذوا اصابه ما يمكنش. Donc l'essentiel c'est ça. Les fins justifient les moyens d'ailleurs. Le fait que la mission باينه واضحه. انا ما فعلا on essaie d'apporter quelques corrections, quelques ajouts, quelques éléments technico-tactiques pour هذا
comment dire, pour avoir un brassage entre style et résultat, oui. ولكن اكtuellement الا قلتي لي شو سميت تكون كلشي يكون غاضب كاع وتكون النتيجه نقول لك وي لان حنا يفو غلاني لي بوين وميم كنا كنربحوا راه كنا ربحنا داكشي وبقينا في 15 بلاص غير دابا قبل ما يصفر الحكم راه حنا نصوم ريليغابل يعني ماشي سهله لذلك فبالنسبه ليا il faut tous les matchs ne seront que des matchs اللي هما très difficiles ou des matchs اللي هما ماشي pour se balader sur le terrain. Il faut cravacher, il faut travailler, il faut de bout à bout, le sifflet de l'arbitre jusqu'à sifflet final. وجو بونس نحاولوا باذن رب العالمين ان لا ميسيون على جينا اننا نكملوها ونتوفقوا فيها ويكون الانقاذ ديال حسن تقادير هذه السنه هو ما هذه هي داك الورده اللي نقطفوها كاملين لا مسؤولين ولا صحافه مكتوبه مسموعه ومرئيه ديال جهويه ولا هذا ولا عبدو ربي لان لو بروميير ريسبونسابل تكنيك افيك مون ستاف تكنيك وميديكال بيان سور افيك لي جوور دونك هذا هو بعدا دابور il faut réussir le challenge. Le challenge, il faut le réussir. Ou le fait de garder le Hassan Taqadir ou d'Inch'Allah, il y a un kalam akhar. Une équipe en face, il a une philosophie. Il y a des attentes dans le match. ولكن كيقدروا يجيو في أي وقت. Quand tu rentres, tu es de parité. Tu es à parité مع l'équipe adverse. عندك un point, عندها un point. خصك تبادر باش تسجل باش تاخذ تقلاني لي دو زوتر بوان كي ريست ولكن ملي كتسجل الخصم ما يبقى عنده ما يخسر سورتو منين تسجل الاصابه الثانيه واش هل غادي ننتظروا حنا من بركان بالترسانه البشريه ديالها بالفريق ديالها اللي هو مكلاسي تروازيام سي با بارازار واللي لاعب سي اون ايكيب تري كورياس دونك واش غادي تكون حتى هي تربع يديها وتجلس il va attaquer دونك سي تو اتاك ويز اتاك tout le monde attaque, on peut avoir le 2-1 comme on peut avoir 3-0. Il vaut mieux se contenter de quelque chose de logique. Il y a de garder les deux buts d'avance, de les garder au détriment d'un moyen technique ou la tactique globale. C'est pourquoi il y avait l'incorporation des éléments Léoma. Ils ont des options plus ou moins milieu défensif. اللي هو ايتور رحبي واللي هو بن عبدي الارجيريا واللي هو تا افصال لافي بلوس ميم لا رونتري ديال على بلاص بومليك على بلاص ديال داك دونك مي توجور يتيل كو انا جو تيان فيليسيتي لي جوور لان اشتغلوا بعقلانيه واشتغلوا برزانه والحمد لله ربي راه جازاهم لان ربي جازاهم شكرا لكم. Déçu du résultat parce que on ne peut pas dire que mes joueurs n'aient pas couru. Je crois qu'ils ont couru, mais parfois mal, malheureusement. Et on est puni par deux erreurs individuelles qui nous font mal aujourd'hui. Donc voilà, on est vraiment déçus. On voulait avoir un résultat positif aujourd'hui pour nous replacer seul à la 3e place. Voilà, c'est une occasion manquée. Mais quand vous n'arrivez pas à avoir le résultat, il faut aussi féliciter l'adversaire qui a été très intéressant aujourd'hui et qui poursuit sa belle série depuis la reprise du championnat. Je crois qu'en 4 matchs, ils en ont gagné 3 et un match nul. Donc voilà, ils sont dans une très grande dynamique. C'est vrai, je n'aime pas invoquer des excuses. Je n'aime pas invoquer des excuses. Quand on a perdu, je dis on a perdu. Mais c'est vrai que on est en train de traverser un moment très difficile au niveau physique. On a fait un grand match en Coupe d'Afrique. Et puis, le lendemain, c'était le voyage pour venir ici, pour jouer ici. Donc, c'est pas évident. C'est pas évident au niveau de la fatigue. Mais bon, je n'aime pas trop dire ça, mais c'est vrai que ça pèse. Aujourd'hui, j'ai pas pu faire jouer Moussaoui. Moussaoui n'était pas là parce qu'il était diminué. Le faire jouer aujourd'hui, c'était prendre un risque de le blesser gravement. La même chose avec Muzungu. Donc j'ai des joueurs qui sont à la limite. C'est pour ça qu'il y en a qui n'ont pas joué. Bon, on doit gérer cet effectif de cette façon. Et là, directement, il faut penser à aller jouer le Raja dimanche.
et puis repartir en Coupe d'Afrique. Bon, voilà. On a joué l'année dernière pour se qualifier en Coupe d'Afrique, donc on ne va pas se plaindre. Mais c'est vrai que ça pèse. Il ne faut pas nous souhaiter ça. Non, mais on continue. Là, contre le Raja, on va récupérer d'autres joueurs qui ont eu un petit peu moins de temps de jeu aujourd'hui. Donc voilà, on va gérer l'effectif et notre objectif, terminer sur le podium, est toujours là. Donc, et aller le plus loin en Afrique, il est toujours là. Après le match du Raja, on aura un peu plus de temps pour récupérer. Et puis après, on va avancer match après match avec toujours la même idée. C'est de ramener des points à chaque fois parce que c'est un championnat et il faut prendre des points.